Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, sheuqghae-eu garkawv mae. Tiqghaq lof-aer cantae davlef ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq nuima yawshawr mae. Mrnya sharnya-eu lafsawq anr-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq nuima yawshawr ngae, saqdaef daef-awr saqnar noeq-eu nuima anr-eu mae. Saqdaef saqnar heudeuq-euq baqdanae uvlar-eu mae. Tiq, tiqjeq-aq, khavbaev anr-eu mirnae nawr geufmawf-awr nuima keuv-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuijan anr-eu mirnae nawr noeqpoeq-awr noeqmuiq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, lafsawq ya-eu mirnae Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq ya-euq mirnae mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawmuiq khawdov nya-euq mirnae tiqjeq maqjanr-aer maqjawr coer-a. Ngaq jeq tiqjeq, aryamq ya-euq mirnae nawr mrnya-eu lof-aer mrni larghov panlar taq-euq mae. Aqcawq-euq nuima gheu pyawr-awr cawqgm nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar sheuqghae-eu tsawrhaq ma laer aer-eu khawf, cantae lar-eu tsawrhaq maqjawr nar, canni nir gha-eu taefmae. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr cawqgm nya-eu mirnae, cantae-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq mr-eu gar ardzaeq-aer huiq-eu mirnae, yawqha taef-aer maqmr pyeuf nya laer siqnya-awr, aqcawq-anr khawf cawqgm-awr nae mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq heudeuq-euq daefzir-anr hawsher. Heu smr ghaq-euq garkawv aertaq-euq gar yamawr-eu ma. Tiq ghaq-aq, Girdoq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq-aq, Diqborlaq mae. Smr ghaq tiq ghaq-aq, Saqmeuqlav mae. Yawbae ghaq Girdoq mae. Miqyaer Girdoq-anr guiryaq povdov-awr, Mirdiqyaq tsawrhaq-anr guirdeuv-ir laer aernaeq ngae, Girdoq guiryaq ghawqmyani cawqdov-euq mae. Miqyaer Girdoq-anr guiryaq ardzaeq-aer myaq dzeur nga. Tiqdeuq bighof-ir-awq. Maqngeur nar, Miqyaer-euq baoq nae maqngeur, guiryaq yawmyaq mirnae deuvghaq le laer nawmaf aer taef-a laer Miqyaer Girdoq-anr aernaeq-awr nae ghawqmyani bighof-ir-euq mae. Guirdeuv deuv-ir-eu aqdir nuima maqkeuv-eu deuq irkanr bighof-ir-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Diqborlaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Diqborlaq yaqmiq aqbur pyeuf-eu khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq nuijan anr duidui-awr, Diqborlaq khar cawq-eu jeq-aer gmler gmler-aer, aqmyan khawf aqjeq tiqjeq yamr nga laer aer nar, dawqghof maqdov ni yawmuiq-aer cantae-euq mae. Guirjoeq aqda uqdzan ghaq pyeuf-eu Baqyaer khawf, aqyawf guirdeuv khardeuv-ir ngae, Diqborlaq-anr bi oe caw mawf-eu mae. Aqdir guiqlanq pyeuf nya-eu ghaq aqsurghaq-a laer aqyawf yawmuiq-aer siqduq-awr siqnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr ghaq tiq ghaq Saqmeuqlav mae. Saqmeuqlav yarkhaq dar-eu deuq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu, guiqlanq pyeuf dzaeq dzaeq-eu tiq ghaq mae. Aqyawf-aq, Sawrluv khawr-eu Daqbir-anr sanqpaq bigeuf ni tsaqtsov-awr, sanqpaq ka naeq-eu mae. Saqmeuqlav ngaeqlar nar, yawqghaq navluf narhaq-eu mae. Sanqpaq khawf, aqyawf-anr yawzeu baw-awr, aqyawf-euq dawq-anr narhaq-eu mirnae, Saqmeuqlav-aq, sheuqghae-eu deuq-euq sheuqghae-eu ghaq laer khawf kur-eu mae. Arpyar daq-awr nae noeqtmq-eu jeq yangae keuvni laejae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr hawngae, aqyawfmaf arpyar daq-awr noeqtmq-eu jeq jav-eu mae. Yarkhaq dar-eu tsawrhaq-anr hawngae, aqyawfmaf yawqghaq navluf tiqjeq mrpyeuf sharpyeuf-eu arpyar daqtaq-eu jav-eu mae. Aqyawfmaf sharshuq ni yawqha jawrluf-eu artiv-anr nuikhanr shir-eu maqngeur-a. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr panmaeq-awr bimawr le-euq arpyar-anr noeqtmq-eu jeq maqmr pyeuf dovlaf-aer maqjawr coer-a. Nuima-anr miqdzaq dov-eu lof-aer dur-eu mae. Arpyar maqdaq-aer noeqtmq-eu jeq maqjav ni gar mr-eu ghaq ghaq maqanr-a. Yawbanq yawlanr-aer ghae-awr ghawqmyanrni maqyif maqgmq-a. Arpyar daq-awr noeqtmq taq-eu jeq mrpyeuf-eu nuinoeq-aq, ngaq tiv yajav-eu mae. Tiq, noeqmawr-eu jeq. Nyiq, noeqpoeq-eu jeq. Smr, noeqcaev-eu jeq. Oeq, noeqtsov taq-eu jeq. Ngaq, noeqcaf-eu jeq. Heudeuq arpyar yadaq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq nuima yalaeqhmq taq-euq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr nae aqjox-aer yabeugar ta. Ngaeqpaq-aer ghae-eu jeq yangaeq, mrpaq-aer ghae-eu jeq yamr, yawqha mr-eu lof-aer yawqha yangaeq, yawqha ngaeq-eu lof-aer yawqha yamr-eu mae. Yawqha tiqjeq ngaeq-awr mr ngae tiqjeq mr, yawqha tiqjeq mr-awr ngaeq ngae tiqjeq ngaeq-eu maqtsaq-a. Aqcawq-anr maqtsaq ler-a. Cawq gm lar-eu cawq maqjawr-a. Maqif maqgm-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 78 yawnyir 72, yawhuiq 78 yawnyir 72 lafkhoer aer-eu, aqyawf aqyawfmaf-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer bosav-awr, tsawrganr anr-eu lafkhoer sheuqghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawqjawr navluf sheuqghae-eu aqyuif aqtsu yawnymr mae, yawcuiv mae. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Uqcif kharjav-eu manqjar maqngeur, naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq maqngeur laer daqtaq-eu jav mae. Teumirnae, yawqjawr navluf sheuqghae-eu aqyuif aqtsu yawnymr mae. Yawqghaq navluf yawqjawr navluf sheuqghae-eu tsawrhaq dovlar gar dawqluf mae. Aqjeq mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq maqdovlar-eu nga laer aer nar, sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu laer nuima maqlaeq hmq taq-euq mirnae mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu aqjeq aqjox-aer yamr ta laer yasiq nya-eu navmaqtser, yawqha-euq daefzir nuima laeqhmq-eu huiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf-awq. Pawrluv Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ngae, Sanqpaq-or, nawr aqsurghaq le laer narhaq ngae, ngar-aq, nawr khaeqluf-eu Yeqsur ma. Tur-awr meuq-anr urler-awq. Nawr aqjox-aer yamr-eu garkawv khoergar aernaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 9 yawnyir 3 hawr 6, yawhuiq 9 yawnyir 3 hawr 6-anr hawsher. Pawrluv Daqmaqsaer meuq dawqpae lekeuv ngae, mq khoertav nae ja pyuq ni aqyawf-euq tiqjawq yawshaef byale-euq mae. Khoermirnae, aqyawf mirtsa coqdzae ghae-awr ga ngae, tersar heursar yagaq-euq mae. Sawrluv-or, Sawrluv-or, nawr aqjeq mirnae ngaq-anr khaeqnaeq laf te laer aer gar yagaq ngae, Sawrluv Sanqpaq-or, nawr aqsurghaq te laer narhaq ngae, tersar khoersar aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, nawr khaeqluf Yeqsur ma. Tur-awr meuq-anr le ur-awq. Nawr aqjox-aer yajanr-eu garkawv khoergar aernaeq laf taef-a laer aer gar yagaq-euq mae. Sawrluv tur-awr myavnuiv byaehaw ngae, myavbaef baef-ir-awr maqmawr nya-eu mirnae, aqyawf naeq-aer le-eu cawqdeuq nae sheuqghae-euq mae. 3 nan keuvni myavnuiv maqmawr nya-aq, khoer 3 nan keuvni tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr ni jawr-euq mae. Miqyaer-euq gar mr yaq Aqnaqnir ir-awr, aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq ngae, myavnuiv mawrlar-euq khoer tafnar, ircuf shawr-awr Miqyaer gar mr davlef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq aqjox-aer yadaef-eu nga. Yawdaef daef-eu noeqtmq-eu arpyar daqtaq-eu jav-awr yadaef mae. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 7 hawr 14, yawhuiq 3 yawnyir 7 hawr 14 lafkhoer, Pawrluv aer-eu, Miqyaer-euq nuikhanr mrbyan mawf duidui mirnae, Kalizaq armur-anr khaeqnaeq khavnaeq haw-euq tsawrhaq ma. Zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu baqdanae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler canler nya lawnmr-aq, aerkhar maqya ni mrbyan-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu ma. Aerkhawf, ngaq-euq gharduq jirjeuq anr ma laer ngaq nae kharshawr taq-euq khoerdeuq dawqtawvluf, Kali-euq gharduq smq-eu jeq pyeuflaw hawr nga laer nymq-mr ngar sawr duq ghaq-eu ma. Khoernav taef-aer maqngeur-a siq, gardanr coeqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya-eu jeq-anr ngar sarcaev haw ngae, ngaq nae kharmr dzeur yaf-euq yawqjeq navluf marmar ni smq duidui-euq jeq taef law hawr nga laer sawr duq ghaq-euq ma. Ngar Kali-anr geufmawf dzaeq-eu mirnae, ngaq nae kharmr kharshar dzeur yaf-eu jeq dawqtawvluf bismq ir jir-euq ma. Ngar Kali-anr yanya ni khoerdeuq dawqtawvluf-anr yadzae yaf-euq javguv javmeuq lof-aer taef-aer sawr-euq ma. Aqyawf lafkhoer tiqbyan tiqlof yajawr ni ngar khoerlof-aer sawr-euq ma. Zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-euq baqdanae yanya ma laer sawr taq-euq ngaq nae mr ya-euq Miqyaer-anr tsaqler canler-eu khoerkhmq tiqpawf-iq maqpar anr ma. Nymq-mr ngar yataq-euq Miqyaer-anr tsaqler canler-eu heu-aq, ngar Kali-anr jan-eu baqdanae yataq-euq ma. Heu-aq, jan-eu khoertav Miqyaer nae bifnaeq laf-euq Miqyaer-anr tsaqler canler-euq jeq pyeuf-eu mae. Ngar geufmawf-eu jeq-aq, Kali-anr siqnya-awr ghofdaef lar-euq, Kali nae mr yaq-eu jeq-anr mrnya lar mawf-eu tiqjeq ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf nae kharya daq-eu lof-aer daq-awr, aqyawf khaqshir-euq lof-aer shirmawf-eu tiqjeq ma. Smr jeq tiqjeq-aq, shir-eu jeq lafkhoer Miqyaer ngaq-anr bi ghofdaef lar taef-a laer noeqtmq-eu tiqjeq laer ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv aer-eu, nymq-mr ngar yaghaq-eu ma laer aer-eu khawf maqngeur. Byanlar ghaq-euq ma laer aer-eu khawf maqngeur. Kali nae ngaq-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-euq lof-aer, ngar lafsawq khoer-anr yanya ni laejae luf-eu ma. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngar lafsawq khoer-anr yaghaq-eu ma laer maqnoeq. Aerkhawf, ngar mrluf-eu tiqjeq-aq, narkhan paw mrdzeur yaf-eu jeq-anr ngaerdzae yaf-awr, maeqhu paw mrpaq-aer javluf-eu jeq-anr mirler ni laejae luf ma. Khoermirnae, lafsawq yanya-eu gharduq caevkeuv duq-anr dawrcoeni caevghae luf ma. Caevkeuv duq khoer-aq, mq khoertav yajawr ni Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr kurluf-eu khoer mae. Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf-eu noeqtmq-eu jeq arpyar aqjeq le laer siqduq larni, dawq heudeuq yawqhar yawqha-anr narhaq-awq. Tiq tiqjeq-aq, ngaq-euq khavbaev aqjeq nya. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ngaq-euq guiqlanq saflar paw-euq lafsawq aqjeq nya. Smr jeq tiqjeq-aq, ngar daefle ngae nae bym-awr nya-eu aqjeq nya. Oeq jeq tiqjeq-aq, ngar mawrmawf geufmawf-eu jeq aqjeq nya. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq ngaq-anr aqjeq-anr tafler-awr nae jaceuq lar ta. Kof jeq tiqjeq-aq, ngar myavnuiv nuitaeq ngae mawrle-eu aqjeq nga. Siq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer ngaq-anr aqjeq ghae-eu bidaef le-euq nga. Yaeq jeq tiqjeq-aq, ngar aqjeq ghae-eu daef-awr shirmanr canr ngar laer noeq-eu nya. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, ngar mirtsaq khoertav nae laqkhaq caer lar dzaeqdzaeq-eu aqjeq nya laer, yawqhar yawqha-anr heulof-aer narhaq haw laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae lavcoeq lar-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2, yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2 lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq khoerdeuq aqdui-euq tiqjawq tiqbyan ni jawrluf mae. Khoermirnae, garma-anr kharjav coeq-eu yawqjeq navluf-anr aqdui teuvlaev-awr, aqdui-anr deurgeuvni lanrcuf-eu iqbax-anr baelaev-awr, aqdui maeqshi lavsav taq-euq caevcae cae-eu garma-anr nuima zifdan ni caevghae kar-eu. Aqdui-euq myavnuiv Yeqsur-anr khawtsov taq kar-eu. Aqdui Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae arsaq saqngae keuvni jan-aq, aqyawf baqdanae ma. Lafyaf baqdanae aqyawf nuima maqcawv-a. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq baqdanae, lafyaf khoertav yashir-eu daq gaqdui dui-eu jeq-anr aqyawf khanq maqlanr-a. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq armar paw nuir-awr jawrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha yawmuiq-aer sheuqghae nya-awr nae maqngeur nar, aqcawq-anr maqsheuqghae nya. Aqcawq nuijan anrcoer paq-aer maqdaef nar, aqcawq nawq-euq maeqnan maqcan tae lar-a. Hageuf paq-aer ghae nar, caw tae-eu tsawrhaq jawr mae. Saevdzeuf yawmuiq yawoq anr nar, saevdzeuf yawoq yawmuiq tsawrhaq-anr aqcawq nuijan anrcoer-eu mae. Saevdzeuf yawmuiq yawoq tsawrhaq-anr aqcawq yawzeu baw-eu mae. Saevdzeuf yawmuiq yawoq tsawrhaq tiqkhaeq nar tiqjeq laer maqghae-a. Saevdzeuf yawmuiq yawoq tsawrhaq-aq, aqcawq ghoe coer jancoer paq-aer ghae-eu mae. Saevdzeuf yawmuiq yawoq ni heulof-aer yasaev, heulof-aer yajeuf mae. Tiq tiqjeq-aq, yamawr yagaq-eu jeq-anr sharnoeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeq-eu jeq-anr ngaeqlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ngaeq-eu jeq-anr mrdov laf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, mr-eu jeq jawr-ir pyeuf-ir-awr yawyaef yaeflar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, mrjawr-awr yaeflar pyeuflar-eu jeq pyeuf-ir-awr, saevdzeuf pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saevdzeuf yawmuiq yaw-iq yani yawmuiq-aer arpyar daqtaq-awq. Yawmuiq jeq noeq-awr sharnoeq-awr yasaev-eu mae. Yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya-awr yaw-iq lav-iq-awq. Yawqha aqdir jan-eu noeqpoeq-eu yawtsaq yawdawr mae laer yamr mae laer noeq-eu jeq yawduq yawcir lavbaw taq-awr, daefzir dawqtawvluf Miqyaer naq-iq bijav ma laer, yawqha-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-eu tsawrhaq aqcawq binoeq poeq-eu laer tiqjeq-iq maqmr haw maqshar haw-a. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2, yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Daefluf-eu aqdui-euq ghawrmawr heu lawr-eu jeq lof-aer Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-awq. Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, nawmaf mrpaq-aer ghae-eu marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni nuima povlav lavdov-awr, nawmaf-euq lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bijanr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, aqdui Miqyaer-euq nuikhanr siqnya lar taef-a laer aer-eu mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq nae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawq nae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawq nae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. pyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mrma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq laedzae-awr mrma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.